Kan le prezan gouvernman finn koumans so travay an pratikman zanvie 2015, mwa, mo ti pran le minister de Lenerzi. Premie zafer ki mo'nn rode, se le rapor du National Energy Commission, ki ti fer enn travay formidab, me ki malerezman, le gouvernman presedan ti deside pou pran sa pou met dan enn tirwar. Rezilta, se ki nou perdi boukou letan, dezan, e avek bann proze, avek sertenn soz ki ti fer, Zarako par exanp, me nanye de serye. Mwa, mo'nn met sir plas enn program denerzi renouvlab. Nou finn relans bann proze ki ti koumanse sou lansien rezim, me ki pa ti finn fer. Nou finn aksantie li, e zordi, kouma ou tann mwa, nou ena enn bon avanse, sirtou dan lenerzi soler, ikonpri lezot sours denerzi. Kan nou partisip a COP 21 a Paris, le minis des Affaires étrangères finn fer de fason ki nou zwenn otan de partner ki posib. Mwa, personelman, nou fer nou gouvernman partisip plennman a IRENA, ki enn organizasion internasional pou ed bann pei, bann pei manm dan la resers, dan le devlopman de